birlikte. İşte bir kez daha geliyor Mustafa Doğan Özkaya. Kafa dışta ne kadar güzel dalmış ve harika tutmuş. Bırakmamış. Mükemmel bir oyun Mustafa Doğan Özkaya'dan. Çok Ya, atik. Yağlı Çok güreşte keyifli. baş pehlivan oldu ama yani baş pehlivanlık mertebesine ulaştı ama eğer minder güreşçisi olsaydı 80'li sikletlerde Avrupa dünya kesin. Burhan Çok Akbudak yetenekli. mesela şimdi 82'de. Greco-Romen'de ama serbest stilde. Burhan Greco-Romen'de. Greco-Romen'de, Ben serbestte bu dalışlarıyla çok canlar yakardı. Çok. Çok. Evet, ne güzel ifade ettin. Doğru. Orhan Okul'un yenişi de bir kez daha Evet, artık pes ekranlarımızda. etti. Bir noktadan sonra mental olarak yenilgiyi kabul etti. Seçkin Duman. Çok yıpranmıştı.